Tiprasani hajir lai. Tiprasani hajir lai. Nini ani hajir lai. Joto nini hajir lai. Tiprasani hajir lai. Tiprasani hajir lai. Bubagra ke. Bubagra ke. Bai chwng kwrwng phano chwng to chini raida je chini bubagrani je ideology no chwng yakarwi borok bai kwrwngya. Chini demand no alka chwng, chwng Tipra Motha chwng dophani samung khlaina bagwi chini dophano mwthangna bagwi bubagra Tiprasarokni bagwi samung khlainani. Sei Tipra Accord ni karone se chwng wngkha. Tabuk aboni bisingtwi nukjagwi tongo je chini Tiprasarokni laibuma je chini hukumu chini sinimung chwng ek somoyo chini purbo purusrok je raja song je bubagra song je borok rajotwo khlai thangkha. Abo chini sinimung, chini history obo. Chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur je kaisa kaisa khe chini sinimungno je nok swnamwi kwlangmani Bir Kishore Debbarma. Chini Astabol je bubagra song Adani takhuk tei mayung tongmani. Sei Astabol moidano borok aswk bisi Swami Vivekananda moidan swnamkha. Chini 107 bosor Biman Bondor tongmani borok tabuk chini Raj Bhavan ni boyos. Chini sinimungno aboni porebo tongkha. Oboni bagwino chwng tini o jagao jehetu chwng Tipra Motha, 1949 chini dophani bagwi samung khlai ni simi khlaibo thangnai, sei karone chwng tini bubagra o jagao je Raj Bhavan o Tipra dophani sinimungni onek rajyopal rok. Thanai 25 bosor bam sorkar eba khe CPM sorkar ni salo Manik sorkar ni Sei proshno chini bo je onek bar onek chokranto wngkha. Amolo je 25 bosor a jorabo chini bororok asugwi tongliya. Bo chini aboni yagulo bai tongkha, bahai khe tini agano Rabindra Kanan swnamkha. Bono bahai khe tini je hatai swnamna naiba. Aswk khe naithok khe tangwi kwlangmano. Bo tini obono narak khamu chesta. 2018 high level bai bo kok sakhamu chini BJP IPFT jot sorkar phaiwi obo to bini Tiprasarokno obono Raj Bhavan no chesta chalokmani obo to bini kaisa tourism ani proshno. Kaisa heritage. Joto dino chini, tabuk chini o je subject palace no Bharat ni Rashtrapati five star hotel khlaimani chini khatumani obo jodi no obo kaisa somajno phaiya hwnkhe chwng kotor sabao ongkhorlainai. Acha, nini sinimung khe bai? Ang Doinong Monpur ni TW. Lekha hambai maro, chwng oro tini choba, haya khe bo muscle rally khaijakmani karon no chini je Pushpabanta Palace no je five star hotel, obono borok planning khai tongmani, obono chwng oppose khaio, haya khe bo chwng oboni against. Tamoni bagwi hingkha khe o Raj Bhavan chini mukumu o omo kaisa agini simi, chini rajyani simi obo sinijak tongmani. O sinijakno chwng kokhuno mane tangna rwglak, haya khe ba sokumarna rwglak. Oboni bagwino chwng chini je 2 nong Mohanpur, 3 Bamutia, chini oro je 14 Bujung Nagar, Wakhi Nagar, oro je tongnai borok jotono oro jogdan rwphaikha, obono chwng belai kheno oppose khaio. Nokni bono karwi jodi tini chini bwskang salo chwng uansukjak tongo, tam bagwi hingkha khe chwng amswk choba khaibo wngya hingkha khe chwng oboni se teibo kotor choba khainai hinwi chwng uansukjak. Chini high level bo already sai rwkha press meet khaiwi, oboni bagwi chwng jotono ready tongo, chini public rok jotono ready tongo choba kotor ongkhorna bagwi. Obo jorano saimannai chwng jotono, chini lukurokno jotono sajak. Hingkhe 5 tarikno chwng phunugwi rwnai, borok taksuk jora kunu phano reply riyakho, borok dakti dakti reply rwna wngthung, obono mwthagwi rwkha hingkhe chwng o chobano mwthagwi rwnai. Aboni bagwi chwng public no bo koinai, jodino o chobano ba chini je dabi khai tongmano maniya hingkha khe chwng 5 tariko teibo kotor khai bongno phunugwi rwnai. Ai, saijak. Borokno bo belai khe hambai, tam bagwi hingkhe chwng oro party no simi naisik tongwi wngya. Chwng joto tam hingkha khe chwng chini Tiprasani chini je mukumu, obono chwng ostito rokha khaina bagwi chwng oro party hinwi chukya. Nwng CPM phano khaitung, nwng IPFT phano khaitung, nwng jekunu party phano khaitung, Congress phano khaitung, nwng BJP phano khaitung, borok bo kok tisana nangnai ba logi ma rwnai. Omono ang joto public no tai chini takhuk bukhuk songno ang koio, borok bo o 5 tariko logi rwphaina wngthung.